Mubunge wa Maara Kareke Mbiuki naugite abica maria mari obisini cia ngao matibatirie gutumirwa gisiasa ni thirikari, akiugaga engi mao ni matumikire na njira iria iti mbega kiri kithurano gikithirite kuthukia kampeni cia Rais Ruto. Nariritie untu na kunenkanira mukana kiri macibu matigitunyithie kiri siasa kana nkinyagia kuringira ndebe musiasa nwa uriku. Mubunge wa gicigo mbunge kia Maara Twe Kareke Mbiuki nagwatanirite na miario ya mutongoria wa mugongo Ndagitari William Ruto, akiugaga kairi kwa bakairi thirikari itikorwe itumira aruti wira beyo kuringa ciaca, aruti wira ta bura macibu, anini bao na nkinya anene bao. The government, I mean, Kenya Kwanza government, iria ya under William Ruto is very clear. Na ninkwenda gwitikia itasimama na hiyo msimamo. Never ever again the government ika misuse provincial administrators. Because these people are misused. They are misused by the government of the day. Nigwe urutirwa bunduki ukaurata na wicibu. Akiaria kagita ga kuruguria kamiti cia utarani na nkinya unenkaniri bwa mbachari ndeni ya gicigo mbunge kia Maara, mubunge Kareke arauga abo ta aringi ciaca ibakugana na kaborio ciao kwiringira ciaca, indi amwe nogu cibu na nkinya muruti wira o wonthe wa thirikari na gwate mbaru muntu uria akwenda. Sisi tukiwa wanasiasa tuko wa kujifanyia siasa. Na gwe cibu, in your own private ways, in your own private ways, you can support whoever you want to support. In your own private ways, lakini tina kirauni kana no atia. Ubange utonya siasa, wina mbinu cia gucoa kaborio yaku, njeshi yaku, ile itakufanyia campaign. Akiongera augite atongoria na nkinya aruti wira baba ba thirikari ibarekanwe nabo kiri uringi bubu bwa ciaca. Tupatie officers wetu wa serikali space ya kufanya kazi yao. You know, nkuruki twendi kuba misuse, ni ntikwenda gutumira cibu andingira campaign. Si niko na jeshi? Cibu ni atumenyere twitinde, twitinde, alafu hiyo maneno inaendelea. So that is one of the lessons zile tulipata last time. Na we are very hopeful that hiyo maneno itawahi kutokea tena. Arikiritie na kuria kamiti baba kuruguragia batikaringithanua kana kugwetithanua na ngukumo kiri unenkaniri bubu bwa mbasari. Ona ukaewa wadi ugakansu kana ugekarika bwa ugekarika, ngere wagera na unturani, ni kare kwa Mbiuki agacurua. Waina aria wambiria gwitia mbeca, nganenkera 500 ngundi nkugererie, mbone kerwa ukona no 3000, ni kare kwa Mbiuki aruda atia agetia. Wadi wendia form, ni kare kwa Mbiuki aruda atia. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.